kachesong pangtang nangma? Rat kachesong pangtang nangma? Karbi pahai nangma? Karbi pahai nangma? We want eviction! We want eviction! We want eviction! Oke, ma. Ne inut Karbi pu kapathe besi pini dak kachingrum lapen kachetongsi, pini ne chethe lapen pini ne longle apharman pini nelitum kachesong. Ne inut Karbi pusi pini kachesong pusi ning klarsap pen ning klar-et pen ilitum non, ilitum khei chepathe, khei aphan kachinghon, halabangso ining thir-et pen ning klarsap pen Karbi aphan man kachipisi itum non khei alun dirbang, nek selong tip pen ning sap-et ning klar-et pen itum khei alun dirdun bang sinang. Lasi dak adungrai kedo-an a-Karbi atum ta, mane auto kevak abang tahai, komane han kejor abang tahai, komane ok kejor abang tahai, dak adungrai kedo-an atum ta la Karbi alun, mane Karbi labangso khei alunjir, labangso alunjir keron ese abang arjapet pen, ining ke-othet pen, labangso ning klarsap pen, labangso alun abang lun pon-ik sang ilitum, to tangte che pon-ik nang. Lasi aning asam na adungrai do chumanta. Pini kachesong aphai itum dopik nai pu Karbi Anglong atok ano phak nang itum. Pini Karbi Anglong atok ano jongsi kachesong aphan kephatanglo pulotangte la nang adim ke dorde ilitum ha. La nang adim dorde. Pini ilitum Karbi Anglong atok ano Karbi aphan jongsi kiphur nangpo pu jongsi kachetertanglo pulotangte la Karbi Anglong ainglong si ninglang hira mandian kepon. Apotsi lake ilitum ke ningkan isi pleng along nangchobaidet. Pini ilitum kipu aphrang aphrang ke sara phun ke nangli arta ko-anlo pulotangte hala European kevangcheng ahut ke neli arta ke la-anlo pusi kipu mati. Ilitum nang kachepangthek nai abang ke nangli Tuliram Ronghang nangchobai ahut nangli arta ko-anlo pusi kepangthek nai ilitum nang. Apotsi ilitum nangdeng ke tilang pot polang pasi nang pasi. Chesong letlo ta non anta pachun chedetlo. Tame klempo, election jutdet klempo. Non ke election chakloklo ke puro kroilo. Non chiklo jon eviction notice pipo pu hala ta kroilo. Pini angka angdeng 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 nangchobai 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 pini ningkan isi plenglet non nangklemthu abang ke pini Karbi ahem si pini hem patong damthu. Lasi apotsi non abang ke thekdaklo pini Elwin Teron kehai ta pini CM a-advisor, CM a-chief advisor Elwin Teron kehai ta abang ningjelo pulote alanglitum atoi ning isibat si pini ningjelo. Alanglitum abang ningje abang ke eviction ke klem un-elo pu bisar si pini nangningjelo. Gazette notification ave, lason ave pu. Lasi laso along abang ke pini gazette notification ave pu same pini council pen keklem un ajakong keklem un ane klem meta pini council pen pi apotlo klemkledet ke. Pini PGR along pini haladak kedotang sangrang, dam sangrang same pini PGR along ke pini Uttar Borbil along pini Karbi atum dam haihe tanglo. Pini haladak ta pini arni an ta hadak eviction keklem aphan alip chipurpelang. Apotsi nelitum ke Karbi atum ke non Hemprek kehang ke jakong si kehang chot. Non Karbi atum ereng keso, ivi iphik kibunang, elongle nangkithi, ehem nangkiphi apor ke Karbi atum ke kedodoi, lapen Karbi atum isi angtong achepat dode puke, halake Karbi atum kechokche thektik lapen Karbi atum ke kasarlang padulo. Apotsi ningkan isi plengdetsi pini ningkan isi pleng-etlo pusi ningkan isi kepleng arni ahokpet ke niphai ingkoi si kedoji pu, ta niphai ingkoi arni abangke halaso arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan ilitum ahin pen pinpur lo pajirji puvoiphit pusitame halaso ke Rong Aje Karbi Riso Nimso Rong Aje chakloksi itum niphai ingkoi arni abang padodedet. Halaso arni jongsi akehai Tuliram Ronghang jongsi klem un-e pulo tangte eviction klemji pu alam chak ke pipedet nangji. Sitame pini alanglitum abangke lam kachobai thektik lapen kachobai sarpo pusi lasi itum hok ta hok ponlo. Niphai ingkoi arni alanglitum ilitum lam chak nangpi abangke eviction keklemlo pu. Halaso arni masi sorkari borgamura order ke cancel lo. Pini sorkari borgamura ka order ke cancel asonsi hadak BLO aphan cancel nangji. Haladak PRC kepideng to nangji. Haladak voter list ingthan nangji. Haladak trading license ingthan nangji. Longle free land amukha dak 10,000 bighas bak do. Halaso longle abang ta pini haladak ta thangnat ta govt land pu government mate council longle thekdak ta non ta council pen thangnat ta hala kacherai thuji kachenam hiwa alam chipinpur pelang. Apotsi nelitum ahin pen ma kachesong kapangdang thu kechenglo. Kachesong karjap thu kechenglo. Halaso karjap abangke ko-an karjap ne lake anuttin Karbi Anglong atok ano Karbi atum ta lake Karbi chepangthek pen, Karbi chechini pen, Karbi pu kachepathe pen halaso abang isi kachesong angdeng masi patheponpo lapusi japonpo nelitum ahin pen. Choklo. Diphu rongsopi along pini Karbi Anglong arat song dhorom chipu chipatinte pin pen dak kachesong kangni nangkok athe ke lahelo. CEM Tuliram Ronghang akehai lapen alanglitum adi sangho atum Karbi Anglong keduk kelak arat aphan lamchak kachipi ningkan isi pleng-etlo, seta keklem abangke angse. One year, one promise, zero action. Keklem abangke angselo. Si pini ningkan isi pleng-et PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji pu, lapu-an akehang, lapu-an akataram, lapu-an chirujo chehang hai akachesong pen nangkeklem thu abangke parlinlo, la abangke keche kebe atum aphan le katharle dam kali, katharle dam abangke Jilangso along keduk kelak arat ahem arangtik along sang done avene. Ajo arve janglo ta hem kili. Ajo kachi-umji aphan pe dorde me lang chetangte adim alongsi katharle dam. Seta hala PGR VGR arlo 10,000 sose armu, chiri 11,000 alongle along cherai het, ningkan 40 sose dak cherai det dothip anta kalilang. Non abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along ta MAC, MAC ta nangman undetlang, kachari anghoi nangthidun joklang. Pini dak CEM Pawan Kumar aphan checharchedet ma? Ujit Kumar Dey aphan checharchedet ma? Dak Uttar Borbil along akeche kebe aphan checharche ma? Kachechar dam abangke konatlo, ha Jilangso along. Keduk kelak la don phokep ver aphansi alangtum chechar amchot. Dak Rongpangthir along, Rongpangthir along kedo a-Karbi atum, keduk der atum aphansi alangtum checharchot. Lasi pini Karbi Anglong arat ningje nangji, CEM Tuliram Ronghang lapen ari asangho atum, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, Karbi Anglong arat aphan chinghon thekthelo, alanglitum keche kebe akengpak abersi dolo. Tuliram Ronghang akehai ke dynamic leader pusi pulo, alangli ajakong ingtang-o tahai seta ajakong kangtang ke la Karbi arat aphan katharle ahutsi ingtang chotlo. Seta keche kebe akengpak abersi alangli dolo. Labangke klardaklo. Pini Karbi Anglong arat ke labang ningje hor nangpo. Si pini labangso achatai pen song do-an ilitum dak kachesong arat do-an sitame ningduk chepaklanglo. Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Non dak kachari bom atum abangke Karbi Anglong arat aphan ke alanglitum ke raikom un-elo. Ining the thai avelo. Lasi neli arju ingtung. Pini Karbi arat aphan tharle plot, ha keche kebe aphan tharle thekthedet asorkar aphan, amonit abangphu atum aphan pini itum Karbi Anglong arlo asong atum mei meeting along pha pen poho karvak karvak. La akenang dolang ma ilitum? Alangliphan ilitum ro archo varet, hala akenang dolang ma? Ro nang, archo nang, poho ta arvak nang, seta ilitum akemang paplengdet aphi itum ro nang archo nang. Seta pini ilitum aningkan plenglim, ilitum akachiru jo kachehang hai labangso kachesong kehang kataram aphuthak, klemkledet aphuthak abangke ilitum kopilo? Ro varet nangpo ma, archo varet nangpo ma, halaso alam abang itum methang aphan kacharjusi keme. Lapen pini lethot tame puthu lethotlo, High Power Committee. La High Power Committee along kedo asong lapen jongjung atum sitame pini rat along lamklar alanglitum pinangpo. Ningkan isi plenglim ladak laso committee along dodundet sitame pini arni anta klemkledet apot nelitum labangso a committee along kedodun nangji akenang avedetlo pura alangtum rat aphan than peklar serak non. Thang alam kar apipedet amatsi CEM Tuliram Ronghang pini laso High Power Committee pu abangke alangli methang kachepachongji achong abangke arisim abang abangke alangli enlongbomlo. Lasi halaso arisim, laso achong panghang nangpo non. Alangli methang keklem un-e, kedam un-e, halabangso kachepabinji achong abangke la High Power Committee abangke paman longledet nangpo. Laso aphuthak abangke High Power Committee along kedo song pen jongjung atum aphan sitame nelitum labangso achatai pen abang choningri padikrimlo.